Tuñí ze zagat asó, e zagar maze zodi tuñí ekdom habil elómdar manúic ódde óite gile, tuñí zaga yíanoré faldai félo. Ótoba tuáñttú zodi laifot kessú bonito mone hoódde óite gile, tuñí endilla manúicor fúañti táko, ze manúic gín niki tuáñttú aró bicí habil, elómdar, talented, intelligent. Find the most talented person in your room. If it's not you, then go stand next to him, hang out with them, be helpful. Toi añí onoráre ze hotágin hoiyí, hotágin hoiyí de óilde, Steal Like an Artist, 9 lombor chapter, Be Nice, The World is a Small Town. Mani óilde, bála gorí bebohár goró, bála gorí hotábattára hoó, duniyai hoóde yián ekkán cóñço ekkán town. Toi boi ibár mazé hoódde Austin Kleon-e, tuáñttú zodi laifot kessú cíkito mone hoó ótoba kessú bonito mone hoó de óite gile, tuñí endilla manúic loi connect táko, ze manúic gín niki bicí talented, habil manúic. Toi zehétu ehón digital zobana, añára sailé beggúne Facebook, Twitter, social media, endilla Instagram ókkol estemal gorí. Tóile sailé añára eçe habil habil manúic ókkol, bála bála manúic ókkol loi follow gorí rakít fari. Ítara ki hoór, ki nohoór, endilla añára sait fari. Añáráttu kessú jinis cíkibolla buli, honókkan field or mazé habil óibolla buli, sairgán jinis zoruri. Ekkán óilde curiosity. Curiosity mani honókkan jinisore zanar agroho. Añára honókkan jinisor, ekkán mosollar honó hól no fai de óite gile añára dhoilla bodhoilla manúicottún tuwai sait fari, tahkik gorí sait fari, nizor bútottu ekkán zanar ekkán ze ekkán icca asé, icca yián táka foribó ek nombor. Dui nombor óilde kindness, maincór loi bála gorí hotábattára hoó foribó, bála gorí communicate gorá foribó. Tin nombor gán óilde stamina. Stamina mani kenna iye hoó diriya. Honókkan jinisore bordac gorí fare de dil, bordac gorí fare de cókti yiánore hoó diriya. Toi añára ehón honókkan jinis gorí de óite gile hodin goijjí, yiánor mazé kamiyab no ói de óite gile yiánore bad di féle, yiánottú arekkánot fal di aiyí goi. Ziín niki añárar community mazé, añárar youth or bútore ziyán ó. Tóile añáráttu endilla óo no foribó, añáráttun consistency táka foribó, honókkan jinisor mazé lagi táka foribó añáráttun. Sair nombor gán óilde willingness to look stupid. Tuáñttun tuáñre gadá mone hoó de endilla ekkán icca táka foribó, noóile tuñí zibonor mazé kessú gorí no faribá. Ar ze maincé hoó, añí bicí kessú jinis zani, asóle ítara kessú jinis no zane. Añár mesal di hoói onoráre. Añí emne óile English zani fán lage, añí bicí kessú zani, endilla mone hoó, zeéñtte niki kessú jinis no fori. Zeéñtte niki honóggua boi kúli fora cúru dóri, éçe dekí de bout kessú word no zani de asé, lot fai. Toi éñtte mone hoó de añí kessú no zani de yián. Toi ar zodi tuñí zodi mone goró de óite gile tuñí bicí kessú zano, asóle tuñí kessú jinis no zano. Tuáñttun tuáñre uggúa gadá mone hoó foribó, tóile tuñí honókkan jinis gorí faribá. Ar óilde tuñí honó zonore, honó zonottú fusár goró, ítarare mouka do, tuñí kessú no zano fán gorí fúnat táko. Maincé hotá hoité bicí bála lage, honókkan jinis buzáite bicí bála lage maincóttun. Toi étolla buli fúnat táko, nizoré nize gadá báfo, yián bicí zoruri. Boi ibár mazé lekhóke arekkán advice dedde, yián óilde, make friend, avoid enemies. Fúañijja bano, ducmonottú dure táko, ítarare neglect goró, reject goró, ítarare avoid goró, ítarattú dure táko. This is the world of connection. Duniya óilde connection or zobana, tuáñttú zeto bicí manúic fúañijja táibo, zeto bicí manúic loi foricito táibo, éto tuñí manúicor hañsé foóñsiba, éto maincé tuáñre ador goríbo, tuáñre dei faribó. Write friend letter. Friend letter ekkán lekó. Añárar context loi hoitó sailé manúic ókkolore tuñí contact, call goró, contact goró. Ítarar loi hotá hoó, ítarar loi kessú, ítarattú bout kessú jinis cíki faribá de asé, ítarar loi, ítarattú jinis inore cíko. Ar maincór óile tarif goró tuñí. Tarif goró, ebabe tarif goró, bicí honestly tarif goró. Abar tarif goró endilla noó, honókkan jinis faibar acá loi goré dó, endilla honó tarif noó, honestly tuñí tarif goró. Toi boi ibár mazé hoódde, validation is for parking. Parking goríbolla ar thotha lage de. Tuñí online or mazé otóba honó social media r mazé honó kessú goródde óite gile, ei jinis yiánot tuáñr ar control ot no táke. Mone hoódde te mone hoódde endilla hoibó. Tuñí eçe kessú goríbar nái, bout zone galali goríbo. Kessú ki hoóddin age, añáre to galali goijjé de asé, book review goijjé de eçe. Ekzone hoódde furan foolo bát no far, noiya fool uiththé de en hoi bát. Burmese, báñga Burmese ot leikké zodi añí buzí fari. Añí enore durot aró love react diyé añí. Endilla beci beci hoibolla. Te inore ki gora foribo? Añárattún avoid gora foribo. Háraf kessú ze jinis asé, ze jinis gín niki sinta goille háraf lage, ze zare dekile háraf lage, itarattún dure táka foribo, itarar jinis inottún dure táka foribo, inore sora fela foribo. Toi chapter ibar maze ekkán aró beci ekkán mozar ekkán, beci ekkán bála ekkán advice diye de, yián óilde, when you get angry, shut down your mouth and do something creative. Tuñí zeéñtte niki guccá ói zaiba, guccá laibo, eéñtte tuáñr mukóre bondó rakó, yá bade creative kessú goró. Asóle ze jinis gán niki aññí gorí. Tuáñra sailé yián ekkán nizor lab, nizor monor cántilla, nizor stress ore release goríbolla beci helpful. Dóro, tuáñra sailé, dóro, guccá uiththé yián hoilé, yián hoilé release goríbolla buli, tuáñra sailé honó kessú lekí feli faro. Zendilla niki aññí gorí, mane honó kobita tobita lekí faro, jinis yiánore lekí faro, otóba tuñí gayok ódde dekíle tuñí gan gai faro, yiánore dóro tendilla gorí banai. Toi yiáne tuáñra help goríbo, yiáne modot goríbo. Toi aññí onorálla etún ziyán mocora goijjí, yián óilde Steal Like an Artist boiyor 9 lombor chapter, Be Nice, The World is a Small Town hoóde íba. Aññí boi íba loi areggúa video banai de asé, onorá sailé íba sai faro. Toi boi íba acá gorí onoráttún bála lagibo, beci comotkar, beci bála uggúa boi, añár favorite boir bútore. Toi beci beci gorí boi foro, duniya yián boi rok. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.